Potret. Apa sih kayak kameraan? Aduh, burungnya dimakan satu-satu. Aduh, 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 dibrodoli. Aduh, rantai makanan ini burung emprit. Dimakan burung owl ini, burung hantu. Buka mati. Aduh. Tapi kau sama langsung karetnya. Enggak, burung mati. Dia diperinter. Aduh, National Geographic ya. Aduh, Tapi semua ini masih muda guys. Burung hantunya masih muda guys. Loloannya burung-burung kecil sama tikus guys, jangkrik juga guys. Ini burung fin emprit ini. Burung mati jangan. Tony. Tapi kan sih hilang. Terus mati. Burungnya. Ikut mencari dindasnya. Terus mati dia. Si goyang-goyang kan. Ngerti lah direkam paling goyang-goyang. Bes ya. Jaga cukup ini. Sampai tintal. Masih hidup. Perlawanan empritnya guys. Menuju. Aduh. Diberunduli. Eksotis. Burung owl, burung hantu, jenis apa ini? Kayak burung elang ini, seperti burung elang ini.